Uglavnom se vrše na uplati nesrednjima i popunjavaju uopće poštene banci, znači je to nesredno vidiko u stručnom centru vidiko programe, ili znači ili plaćaš poštene banci, a na konta sredstvo za višovstvenih, što je uvrštenje sve sredstvo se zajedno izgleda moći. Nikako lepo se imamo. Što se tiče povezivanja okolje, i ti ćeš i svoje polasne sluti, što se koriš u planu, znači što se povezano na njoj, a potom na utičnicu povećuješ ovih sluti. On najme menja se utičnicu, znači da sad sa nadaniš bilo što ga povećuješ na njih. Prvo nadaniš na te latinske pare, to je ovdje kada možeš, povećuješ i možeš koji je kako model. Imaš krete koje će se služiti kako se stavljati stavno. Na kraju vas ovdje postojiš i stavljaš, pojavljaju se ovako sve strelice koje će stvariti crvene boje i koje će se zelene. Dodatno zelene će znači se potpuno tamo da si javiš naše potpuno područje i ovdje da pustiš i da bi se aktivirati. Ok? Još jedno pitanje. Možda ćemo da otvorimo koristiti kod ime da glasi na veliku. Javni, postoji još neko ovdje da radi? Ne, samo ja. Svetska kriza. Kako se odjavi, sljedeći mjesec što treba se radi? Dođete na red pitanje, ne mogu vas. Svetska kriza. Svetska kriza. Kako ćemo korisničko? Ćao. Vaši? Ovo je kolegin. A da, ne može, ne može vraćati. Ja imam. Espresso tačka nećemo djelati na Zelteru. Jen sad priča se preko odliča. Jedan espresso, 2, 9,